Governu aprova Planu Nasionál Integradu ba Prevensaun no Kombate Rede Transnasionál Fraude Finanseira Dijitál. Konsellu Ministru aprova ona proposta rezolusaun governu kona-ba Planu Nasionál Integradu ba Prevensaun no Kombate Rede Transnasionál Fraude Finanseira Dijitál, ne'ebé suporta husi plataforma ilísita burla online, kriminalidade sibernétika organizadu no tráfiku umanu ba períodu tinan 2026 to'o tinan 2031. Planu ne'e estabelese estratéjia nasionál integrada hodi prevene no kombate ameasa sira ne'ebé reprezenta risku boot ba seguransa nasionál, estabilidade ekonómika, soberania dijitál, integridade sistema finanseiru no reputasaun internasionál Timor-Leste nian. Oinsá bele kria planu ida, Planu Nasionál Integradu ba Prevensaun, Kombate Redes Transnasionais, Fraude Finanseira Dijitál, mós suporta ba plataformas ilísitas ho burlas online. Hanesan ita hotu hatene, oras ne'e daudaun la'o ita-nia forsa seguransa sira hala'o hela buska apreensaun ne'ebé maka'as hela iha ita-nia rai-laran, tanba ne'e maka Ministru Interiór aprezenta hanesan planu, hanesan estratéjia ida nasionál ne'ebé integradu, ne'ebé envolve ministérius relevantes hotu-hotu, atu bele fó atensaun oinsá mak bele Estadu, governu bele kombate krime transnasionais ne'ebé oras ne'e la'ós maka'as iha ita-nia rai. Planu ne'e iha prioridade atu reforsa kapasidade Estadu hodi prevene, deteta, investiga no kombate krime sibernétika organizada no tráfiku umanu. Koordenasaun polítika no supervizaun ezekusaun sei kabe ba Komisaun Interministeriál Seguransa no sei kria mós liuhusi dekretu governu. Implementasaun planu ne'e sei hala'o iha faze tolu, husi tinan 2026 to'o tinan 2031, ne'ebé iha faze dahuluk sei instala Sentru Nasionál Koordenasaun Avaliasaun no Kombate Ameasa Transnasionál, iha faze daruak sei reforsa kapasidade téknika instituisaun sira-nian, no ikusliu iha tinan 2031 sei konsolida kapasidade nasionál, halo avaliasaun ba rezultadu ne'ebé hetan no atualiza planu nasionál, hodi asegura resposta ne'ebé sustentável no koordenada ba ameasa transnasionál sira. Benvinda Ximenes, Romualdo Neves, GMN.